only God wey dey say I forgive you. Forgiving me. Madam, my flow, my pad, my pad. He say finish, make I come and give am. I do am one time. I You wait, you go knack with the monthly flow. Yeah, you go knack with the monthly flow. Anything dey rush, pa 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 pa. I go carry the pad finish, give am. Hello guys, it's Rosie here. It's another beautiful day, and as you can see, I'm with someone you like to hear from. This woman said I should please help her talk to her husband, that the man is acting strange. So she say she's tired of the marriage and she wants her children, but this man is telling her that if she wants to go, she should go without the children. So me, I'm just here to try and settle the both of them. She said the man came with one business idea and she doesn't like the business, the idea. So I even asked her that, "Okay, madam, can you just tell me this business idea?" She said it's family matter, so she cannot even tell me what the business is about. You understand? But she's saying she just need her children back. So, madam, I beg, everything you tell me, just tell my audience. Thank you, thank you say you carry me come outside, because this matter don dey worry me, like, e don too worry me. I no fit endure again. I no fit. Na make I come meet person wey go confide on, or make I see if way go dey. Because like this now, for the past 2 years now, me and my husband, we been fine. We dey okay. Like, nothing dey happen. It's been hard working though. Nothing dey o. Na small small we dey manage. I no dey complain because I know how the country be. But I no just understand. Recently, he come dey grow one bad character wey I no understand, because he say he wan give me business idea make we do. The business idea wey he tell me now, I no come like am. I no like am. I try am 1 month, 2 months, but the thing no dey sweet me for body. Like, I dey get nightmare. I dey dream bad dream. Ah, no, I no fit again. Now I tell am say I no fit. Say I no fit handle am. He no gree. He say if I no fit do wetin he tell me say make I do, make I pack out. Man wey I don dey with, wey we love each other, like, for how many years now? He say make I pack out because I no fit do him business idea. Ah, I no understand. Na im make I say make I come meet you, if you go fit solve am out for me. Abeg, if way dey, make I know. So this business now, madam, why you no wan tell me about this business? If you just tell me at least what the business is about, whether you understand. This business no be small business o. I no sure say any other woman go wan do am for im husband. Na because of say I love am, na im make I even try am two, three times. E no work. I no fit again. It's not business I will talk outside. Hey. So I wan ask you, how many children you and this man? Na two o, one boy, one girl. And the children now, he seize the children. And he don take the children o. Hey. He say no give me the children until I decide to do wetin he want. And you now, you say you no wan do this business. Me, I no want again. Like, he know say since I wan comot, make I comot. I mean, I don tire. Make him give me the children, make I go. I no fit leave my children. This business dey bring money. Ah, ah. Me, I no know wetin he wan use the business do, because me, I no know if e go bring money. I no fit, I no know. Na wow, which kind of business come be this one? I no know, I no fit. Okay, so guys, you've heard everything she said. I don't know why she's refusing to tell us what the business is about, but let's just wait for the man to come. We'll try our best to settle this whole thing. Let's see if she can go back to the house. Madam, but if you and your husband settle and he say make you come back house, you go like go back? I don tire. I no do again. I don tire. I no wan do again. I need my children. So you now, you just no wan I no want again. I no wan go again. Ha. It is well. So let's just wait for the man to come. Let's see if it's something that we can settle. And please, guys, if you are watching this video on any of my social media platform, do well to share this video. Thank you so much for the support so far. I really appreciate. Good afternoon, ma'am. Sir, I called you because of you. Why you dey call me because of this girl? I don't want to see this girl because I give her business. She don't want to do the business, so I don't need her to do anything with me. And I need my children. I need my children. Business is my own wife. I told her to do business, and she don't want to do the business with me. And only she that she pack out. Then me with her no have any contact to do anything without the business wey me with her tell her to do. I am not doing. In fact, I no dey do the business again. You are my wife, so I'm the person that I will tell you to do business. You cannot disobey me. Give me the children. They make No, I cannot give you. I no go leave my children for you. I cannot give you unless you do the business that I told you to do. I will give you the business. I no dey do the business. No. If you dey shame, tell her the kind business wey you want me, wey your wife do. It's a normal thing. You can fit tell it. That one no mean anything. It's a normal thing. Go wan try am. That be say it's not a new something to people. Sir, relax, sir, relax. Okay, now when your woman say she no dey marry again, you carry the children, you go fit take care of those children only you? Why? I can fit take care of my children. You no fit. I can take care of my children. Since you no wan do the business, I cannot carry my children to give person to, I don't know who she wan carry the children to go and hold it. I can take care of my children by myself. So, yes, I can take care of, yes. Okay, wait. Since when you went, you leave me. I'm the one that taking care of them. Who is the person that taking care? No, I cannot give you. My children give another man, another woman. Make dem maltreat those. I no dey do. Unless you do the business I told you, because you are my wife. So anything that I tell you, you must do it. Okay, okay. Yes, that is the only thing. Wait first. I want to ask you one question, sir. Yes, yes, yes. Ask me. Your wife say she don't want to do this business, abi? Yeah. Okay, why you no do the business? Only you just do. No, this business is a business that na she dey, she be my wife. For what? And it's a woman that she will do the business that will make the family to improve more. You understand me? Okay. That is something that I told her the business. He said that is the business that we use to make up our life, taking care of our children, to make any other things for the family. So if she no do that thing now, how can I meet up the way that, is it only me that will hustle and go and bring something for her to come to this thing? So she must do the business so that through that business, she sef can put press, she can be help for the family to make the family to move forward. Okay, okay, wait first. I want to ask. So this business now will bring so much money. Yes. He said the business will bring so much money, and na only me go fit do the business. Yes. Madam, make I tell you the business my husband wan do. Which kind of business come be that wey go bring this man? I don't know if na dem send am, dem send am come give. See, it's a business that is connect to only me with she to do the business. Because and that business will bring money for us to make us to meet up in our way. So it's the only way for us to do the business. If she says she don't like the business and she went out, she left for me. Madam, so I cannot carry my children. This man dey provoke me. Make I talk. Provoke you, ba. Make I talk. Can you imagine this man meet me one night, say, "How far?" Say he wan bring business proposal, make I agree. I say, "Okay." My husband don bring idea, make we do am. He say he wan dey sleep with me on top my period. When I dey see blood, make him dey knack me. So that when I finish the pad, I'll carry am give am. Make him carry do wetin I no know. I say, "Okay o," unto say I be understanding wife and I get conscience. I try am first time. I come dey dream bad dream for night that day. I no fit sleep. I tell am, "My husband, my husband, wetin dey happen? I no fit sleep." He say, "Nothing eh, nothing eh." Wait first, wait first. No mean anything. Sir, what are you saying? Yeah, if normal thing, that kind thing, it's a business that me with her get, and she know that this business we use to go and make money for ourselves, to take improve ourselves. So normal thing, that thing, person can, even though that one, that one sef, person can fit dream a bad dream, no mean say that business bring bad dream to her. Me, I go carry my this thing dey give you. Before me with her never get that contract, but she no dey dream that bad dream before this time. Abeg, help me ask my husband, wetin dey use that period pad dey carry do? No, there is no need for you to ask that thing. Can you imagine? See, you no need for you to ask him. I don't All your own be say to deliver what, I'm the person that pay your diary, do everything. So no need for you to ask me anything. Already, it's something that is bringing money for our family. I will arrest you. Give me my children. I need my children. Let me tell you, since you don pack your way, pack your thing and leave me. Me with you no have anything. So I have nothing to do with you. Sir, wait, wait first. Sir, wait first. Sir, wait, wait first, please, please. I don't want to hear anything from this woman again. She never talk. Sir, please, let us. I don't want to hear anything from her again. Sir, you said your own, eh? We've heard you, fine. Let her just talk. Madam, you were saying something before. I was saying that the business idea that my husband brought, I tried it one time, e no work. I come try am again, again. E no work. Like, I did it like three times. Ask her, like, you gave work by how now? Work by how? I'm the person that bring the business. I'm the person that use the something to go and bring money. She knows the person that will go and use that thing to go bring money. May God wey dey serve forgive you. May God wey dey serve forgive you. Madam, my flow, my pad. He say when we don knack finish, make I come and give am. I do am one time. I You wait, you go knack with the monthly flow. Yeah, you go knack with the monthly flow. Anything dey rush, pa, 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 pa. I go carry the pad finish, give am. Then the second time again, I do the same. That I no come fit endure because I come dey go down spiritually. Everything gone. Nothing dey go well for me again. No, I no dey feel myself. I no dey alright. Now I tell my husband say, "My husband, this idea no go work." I don stop am. I no do again. Now he say make I comot. Just like that. Pack away from me. Me with you no have nothing to. Give me my children. I can't give you my children. Because the children, I'm the person that have the children. If I ready for you, I'll carry pastor come. Just buy, go tell me I keep am. My children by myself. So you better forget about the children. Give me my children. Oh yeah, wait first, wait, wait. Nothing to do. Wait, at all. Oh yeah, I don't need anything. Wait, I want ask. I cannot keep my children to the mother of the children to go and suffer for anywhere. You are not happy that I endured with you for 2 years. You that don't have anything. Look at you now. You don't have anything to show us. Look at this man. I have something to take care of my children. Look at me now. I am managing with you. Even you are managing, you are managing, you don't mean anything for my children to come and collect my children. Sir, wait, sir, wait. No be only you get the children. Na una two children. Then minus But na me have the right for the children. I carry them 9 months for my belle. Na me born them. Na we decide. I'm the father that will decide anything to my children. The mother can never decide to my children. But una two get equal rights. No be one person get more rights. No, even though she get equal, I'm the father. I'm the head of the family. Me, I'm the female of the family. I am the wife of the house. I know what is good for the family. If I say I want to give her, I give her. But if I say I don't want to give her, she no have no right to collect my children. Okay, yes, sir, I understand. Yes, but that is the only truth. So let her find her level. Sir, so I don't know what she want to go do with the children. So I don't want Mr. Man, I need my children. I don't know the plan that she have in her mind. She no go fit get evil plans. She have a evil plan before she are making that kind thing. 'Cause she have a evil plan. If she no have evil plan, how your children dey with the father? As she go also come say, I want to use the pad dey do, Mr. Man? Wetin you use the pad dey do? I say I don't give you. You have a evil plan for my children. You give my pad o. You give my pad. If I ask for you, give my pad. Yeah, it's okay. Wait first. Sir, I want to ask you. Just pad, then go give me them. Oh yeah, wait, wait. You with you. I'll carry my children and give you. For what you don't have, for the evil heart that you have for me. Give me the children. Let me train them in a different way. Give me the children. Oh yeah, you, madam, wait now, wait now. No be by this shout. I'm not shouting again. I'm not shouting. See, sir, I wan ask you now. This business, without this business, can't you do another thing? Because this particular business, no be am. You no even understand wetin she dey talk. She say she dey dream bad dreams. Yes, it's the business for long that I am doing before. So it's the particular business that is the business that I used to take make things for myself. But no be with her na. With her. Any person that I pay, because of that I pay her as a housewife. And before I pay her, I follow her talk. She has agreed with me. Then is it a new thing? Do again. Is it a new thing? Na me gree, na me say I no agree with me. Okay, you no agree. Okay, now you are not agree. You say you no agree again. You don pack away from me. Give me the children. Then what is your own problem for you to come and meet me for children? Give me my children. I need my children. I can carry my children. You don't want peace, sir. You don't want peace. You cannot do anything. Sir, wait, sir, wait. See, eh, your wife no like this business again. So you now. Since you no like the business, I don force her and she leave me. Now she is on her own. You understand me? Yes. So which need for her to come back? Say she want to come collect my own pikin dem, my children dem, my lovely children dem. Say she want to come collect her. Children wey I carry 9 months for belle. My friend, you don't have nothing to do with my children. Because the evil plan that he has bring come here, you cannot be work. You are the woman that have the evil plan in my children, and I cannot release my children for you. If I need that one, you do anything. No, give me my children. What do you mean by this evil plan? My friend, I want to walk out from here because the more this woman dey talk, she has provoking me more. The more I dey see her, dey provoke her. Anywhere you enter, I will find you. I will fish you out. You will give me my children. You will give me my children. My children. Because I have the right to collect my children. When I'm ready for you, see, madam, madam, na family go fit settle this one. The way I dey see this matter so, na only family go fit put mouth for this matter, settle am. Oga, so you see, our family sef can never fit settle this matter with me because I'm the father. Because the family can never come tell me say let me release my children for her. But you go later dey see her children now. How you go just carry the children like that? Lie, lie, I cannot allow my children to go see her because this. You dey hear this man? Yes. You dey hear this man? Yes, I cannot allow my children to see him because he don already have a evil plan on this children. If I descend on you, if I descend on you, you cannot fit do anything. I'll take them by force. Anyhow you want do am, anyhow you want to do am. Do, you cannot fit do anything. Oya na, no go must see. Oya, we go see. Make we see. We go see how e go be. Ay, God. That your juju no strong reach my God. That your juju. Madam, calm down. See, you see this nonsense man wey I manage you for 2 years. Why I take care of? Ha! Just calm down, calm down. Na only family go fit settle this matter, I swear. See, that's just it. Only family. You don tell family this one, you don talk to them. Na because of you o. Na you I dey respect.